Oitavu Governu Konstitusionál hala'o retiru iha loron 21 fulan Outubru tinan 2022, partisipa husi membru governu sira. Retiru membru oitavu governu ne'ebé hala'o iha sesta-feira semana kotuk, halo aprezentasaun no diskusaun kona-ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál no Planu Nasionál Ordenamentu Territoriál. Retiru ne'e prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Salaun Nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dili. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Planu Ordenamentu José Maria dos Reis ba jornalista sira esplika, iha retiru ne'e diskute esbosu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál no mós Planu Nasionál Ordenamentu Territoriál ne'ebé elabora husi ekipa téknika husi Sentru Planeamentu Integradu iha ámbitu konsultasaun públiku. Konsultasaun ba iha públiku, ba iha populasaun, inkluindu mós ba iha membrus governu sira, enkontru ida-ne'e atu hetan hanoin husi membrus governu sira kona-ba iha Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku, nune'e mós ba iha Planu Nasionál Ordenamentu do Territóriu, ne'ebé maka iha ha'u-nia kompeténsia, no mós kuadru legál ida ne'ebé maka atu bele mai kesi Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku. Ida-ne'e mak ha'u aprezenta i hetan opiniões di'ak tebes husi membrus governu, atu bele enrikese liután esbosu ida-ne'e. Ohin Sentru Planeamentu mai aprezenta de'it esbosu planu, reajustamentu Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku. Nia mós dehan, reajustamentu ne'e bazeia ba avaliasaun ne'ebé ANAPMA halo durante tinan ne'e, ba primeiru faze no segunda faze ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030, ne'ebé mak planu balun realiza no balun seidauk realiza. Ida-ne'e bazeia ba iha avaliasaun ne'ebé maka ANAPMA halo durante tinan ida-ne'e. Avaliasaun ba iha primeira faze B i mós segunda faze B. Ne'ebé Konsellu de Ministrus mós aprova ona rezultadu avaliasaun ne'e. I rezultadu avaliasaun ne'e agora só ba públiku. Hatudu, rezultadu avaliasaun ne'e hatudu katak, bainhira Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku 2030, iha buat balu ke realiza, balu ke la realiza, i balu ke seidauk realiza. Tanba ida-ne'e, ita ho tinan 10 mai ita. Reportajen Marquita da Silva, Setelinda Bragança, Televizaun Timor Post.